Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran fikih, masih bab 1, sholat sunnah rawatib. Judul babnya sholat sunnah rawatib. Nah, kita meningkat ke materi selanjutnya, yaitu yang kedua, sholat sunnah ghair muakkad. Kalau kemarin kita sudah belajar tentang macam-macam sholat sunnah muakkad. Yang sekarang adalah sholat sunnah ghairu muakkad. Bisa dibuka halaman 9. Silakan dibuka halaman 9. Kalau sudah, Kak Topik mulai, Kak Topik bacakan. Sholat sunnah ghairu muakkad yaitu sholat sunnah yang tidak dikuatkan atau kadang-kadang dikerjakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan kadang-kadang juga tidak dikerjakan. Jadi ghairu muakkad ini tidak dikuatkan atau tidak ditekankan, ya. Digarisbawahi boleh, ya, digarisbawahi boleh. Yang tidak dikuatkannya tidak, digarisbawahi boleh. Nah, di sini sholat sunnah ghairu muakkad berdiri atas beberapa macam. Di antaranya yang pertama yaitu sholat sunnah rawatib. Kak Topik kan kemarin sholat sunnah rawatib udah di sunnah muakkad. Nah, jadi sholat sunnah rawatib ini ada dua. Ada sholat sunnah rawatib yang muakkad atau ditekankan, atau ada sholat sunnah rawatib ghairu muakkad atau sholat sunnah rawatib yang tidak ditekankan. Nah, jadi sholat sunnah rawatib itu ada dua. Nah, sholat sunnah rawatib yang ghairu muakkad meliputi yang pertama 4 rakaat sebelum sholat asar. Sholat sunnah 4 rakaat sebelum sholat asar termasuk sholat sunnah ghairu muakkad. Yang kedua, 2 rakaat sebelum sholat maghrib. Ya. Nomor 3, 2 rakaat sebelum sholat isya. Ini boleh dicatat. Jadi kemarin sholat sunnah rawatib yang muakkad itu kan ada 20 rakaat. Yang pertama 2 rakaat sebelum subuh. Terus 2 rakaat sebelum sholat zuhur. Terus 2 rakaat sesudah sholat zuhur. Terus 2 rakaat sesudah sholat maghrib. Dan terus 2 rakaat sesudah sholat isya. Kalau ini yang ghairu muakkadnya 4 rakaat sebelum sholat asar, 2 rakaat sebelum sholat maghrib, dan 2 rakaat sebelum sholat isya. Lanjut. Yang B, sholat sunnah istisqa. Ya. Bisa dilihat di halaman 10 yang B. Yang B ya, ada sholat sunnah istisqa atau sholat sunnah minta hujan. Sholat sunnah minta hujan. Lihat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sholat memohon hujan. Jadi ini sholat sunnah istisqa ini dicontohkan oleh Rasulullah. Dijelaskan oleh Ibnu Abbas, dari Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam keluar dengan rendah diri, berpakaian sederhana, khusyuk, tenang, berdoa kepada Allah. Lalu beliau sholat 2 rakaat seperti pada sholat hari raya. Beliau tidak berubah, di sini bukan berubah ya. Beliau tidak berkhutbah. Beliau tidak berkhutbah seperti khutbahmu. Ya. Hadis riwayat Imam yang 5 dan dinilai sahih oleh Tirmizi dan Ibnu Hibban. Ya, jadi pelaksanaan sholat istisqa itu seperti sholat hari raya. Sholat dulu 2 rakaat, sholat dulu, habis itu baru khutbah. Sholat sunnah istisqa ini hukumnya sunnah biasa atau bukan muakkad, ghairu muakkad berarti ya. Dikerjakan 2 rakaat dan bertempat di tanah lapang. Berarti melaksanakannya hendaknya di lapangan dengan berjamaah ketika musim kemarau atau musim panas. Lanjut. Yang C ada
Sholat khusuf atau kusuf. Sholat gerhana. Nah, sholat gerhana nih. Sholat gerhana dalam bahasa Arab sering disebut dengan istilah khusuf dan juga kusuf. Secara bahasa, kedua istilah itu sebenarnya punya makna yang sama. Sholat gerhana matahari dan gerhana bulan sama-sama disebut dengan kusuf dan khusuf sekaligus. Namun masyhur juga di kalangan ulama menggunakan istilah khusuf untuk gerhana bulan dan kusuf untuk gerhana matahari. Tolong digarisbawahi. Khusuf untuk gerhana bulan, kusuf untuk gerhana matahari. Itu garis bawahi ya. Nah selanjutnya, yang D, sholat istikharah. Sholat istikharah adalah sholat sunnah 2 rakaat yang dikerjakan menjelang tidur malam hari. Ya, jadi kalau kita mau sholat istikharah, kita hendaknya melaksanakannya sebelum tidur di malam hari. Itu boleh digarisbawahi. Apa yang disebut dengan sholat istikharah? Sholat istikharah adalah sholat sunnah 2 rakaat yang dikerjakan menjelang tidur malam hari. Tujuannya apa? Tujuannya agar dipilihkan yang lebih baik dari 2 pilihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita bingung, ini antara A atau B yang saya pilih. Nah, silakan sholat istikharah, nanti dipilihin sama Allah. Pilihan tersebut ditunjukkan lewat mimpi tidur malam. Ya, apabila setelah sholat istikharah belum mendapat jawaban atau petunjuk dari Allah, maka sholatnya diulang pada malam-malam berikutnya sampai Allah memberikan petunjuknya. Jadi sholat istikharah itu nggak cukup sekali. Kalau misalkan sholat istikharah malam ini tapi belum dikasih petunjuk, maka terus laksanakan sholat istikharah di malam-malam berikutnya sampai Allah berikan petunjuk. Jadi seperti itu. Lanjut. Nah ini intinya. Macam-macam sholat sunnah ghairu muakkad itu intinya ada 4. Yang pertama tadi sholat sunnah rawatib yang tadi kita sudah sebutkan. Sholat istisqa atau sholat minta hujan. Sholat khusuf atau sholat kusuf atau sholat gerhana. Yang keempat, sholat istikharah. Ya. Oke, itu aja. Ya, materi fikih hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Setelah ini ada bahasa Inggris. Bahasa Sunda maksudnya. Tidak ada tugas untuk bahasa Inggris. Untuk bahasa Inggris. Untuk fikih tidak ada tugas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.